Ceffyl Rhyfel, Pennod 1. Mae fe atgofion cynharaf yn un dryswch o gaiau bryniog, stablau tamp a thywyll, a sŵn llygod mawr yn sgrialu ar hyd y trawstiau uwch fy mhen. Ond dwi'n cofio'r diwrnod yr ocsiwn yn iawn. Mae arswyd y diwrnod hwnnw wedi aros efo fi hyd heddiw. Do'n i ddim yn 6 mis oed hyd yn oed ar y pryd. Yn ebol bach, trwsgwl, hir goes, nad oedd wedi bod ymhellach na llathen neu ddwy orddi wrth ei fam. Mi gawson ni'n gwahanu y diwrnod hwnnw, yng nghanol holl dwndwr yr ocsiwn, a welais i mohoni hi fyth wedyn. Roedd mam yn chwip o geffyl gwaith fferm, nad oedd hi'n ifanc, a holl gryfder a nerth caseg wyddelig i'w gweld yn amlwg yn ei choesau blaen ac ôl. Cafodd ei gwerthu o fewn ychydig funudau, a chyn y medrwn ni a'i dilyn hi trwy'r giat, roedden nhw wedi chipio hi o'r cylch ac allan o ngolwg. Ond efallai nad o'n i'n mor hawdd cael gwared ohonof. Efallai mae'r olwg gwyllt yn fy llygaid i wrth i mi chwilio'n ofer y mam oedd ar fai. Neu efallai nad oedd yr un o'r ffermwyr na sipswn yn awyddus i brynu ebol, coes fain, hanner pedigri y diwrnod hwnnw. Beth bynnag oedd y reswm, bu cryn ddadlau ynghylch pa mor isel oedd fy ngwerth. O'r diwedd, clywais y morthwyl yn taro'r pren a chefais fy ngyrru trwy'r gatiau allan i'r gorlan. Ddim yn ddrwg am 2 guinea, nac ydi, nac wyt, rhen geffyl bach pen boeth, ddim yn ddrwg o gwbl. Roedd y llais yn gras ac yn dew gan ddiod. Llais fy mherchenog newydd. Fedrai mo'i alw yn feistr, dim ond un dyn fi'n feistr arna i erioed. Roedd Raff yn llaw fy merchenog, wrth iddo ddringo'n drwsgol i mewn i'r gorlan, efo 3 neu 4 o'i ffrindiau wynebgoch yn ei ddilyn, a Raff yn llaw bob un. Roedden nhw gyd wedi tynnu eu hetiau, eu siacedi, wedi torchi llewis eu crysau, ac yn chwerthin wrth nesau tuag ataf. Do'n i erioed wedi cael fy nghyffwrdd gan unrhyw ddyn o'r blaen. Felly dechreuais i symud yn ôl cyn gynted ag y medrwn nes teimlo haearn oer y barau yn fy atal rhag mynd ddim pellach. Neidiodd y dynion amdanaf ar yr un pryd, ond roedden nhw'n rhy araf, ac mi lwyddais i lithro heibio iddyn nhw i ganol y gorlan cyn troi i wynebu eto. Doedden nhw ddim yn chwerthin erbyn hyn. Mi weiddais am mam a chlywed ei ateb yn atsain yn y pellter. I ffwrdd â fi fel mellten wrth glywed ei chri. Ond wrth i mi hanner hwrddio, hanner neidio dros y giat, aeth fy nghoes flaen yn gwbl sawnd, a minnau'n methu symud modfedd. Yna teimlais ddwylon tynnu'n greulon ar fy mwng a'n nghynffon, a Raff yn tynhau am fy ngwddwf. Cefais fy nhaflu i'r llawr a neidiodd dynion arnaf i mrwystro rag dianc. Mi fues i'n stryffaglu nes fy mod i'n wan, gan gicio'n ffyrnig pan deimlwn y dynion yn llacio ei gafal rhywfaint. Ond roedd gormod ohonyn nhw ac roedden nhw'n rhy gry i mi. Mi deimlas y pen yn ffrwyn yn cael ei dynnu dros fy mhen a'i dynhau am fy wyneb a ngwddw. O, ti'n dipyn o baffiwr wyt ti, meddai fy merchenog, gan glymu Raff yn dynach fyth a gwenu drwy gil ei dannedd. Dwi wrth fy modd efo baffiwr, ydw wir, a mi dorri i chdi un ffordd neu llall. Ti'n meddwl di fod di'n dipyn o geiliog dwyt ti, a mi fyddi di'n bwyta allan o'm llaw i mewn chwinciad chwanan. Wedi iddyn nhw fy nghlymmu wrth droi y fferm gerfydd, Raff fer am fy ngwddw, i ffwrdd â ni. Roedd pob plwc
a thro yn y lôn yn tynnu'n egar yn fy ngwddw. Erbyn I gyrraedd lôn y fferm a chroesi'r bont tuag at y stablau, fy nghartref newydd, ro'n I wedi ymladd yn lladdar o chwys a'r penffrwyn wedi crafu croen fy wyneb at y cnawd. Yr unig gysur I mi yn y stablau y noson honno oedd gwybod nad o'n I ar fy mhen fy hun. Arweiniwyd y gaseg oedd wedi tynnu'r drôl yr holl ffordd adre I mewn i'r stabl nesa at fy un I. Wrth iddi basio, mi stopiodd am eiliad ac edrych arnaf gan weryru'n dawel. Ro'n I ar fin mentron nes ati pan welais fy merchenog newydd yn codi I chwip ac yn waldio'r gaseg mor galed nes gwneud I mi swatio nôl yng nghornal bellaf y stabl. Dos I mewn I fyna, Cari, rhen gnaws, gweiddodd y perchenog yn floesg. Ti'n rial, niwsans, paid ti ymmeiddio dysgu dy hen gastiad drwg i'r un ifanc ma. Ac fy mod I wedi dychryn, mi welais yn yr eiliad fer honno lygedyn o garedigrwydd a chydymdeimlad yn llygad yr hen gaseg. Ac mi lwyddodd hynny I godi mymryn ar fy ysbryd. Cefais fy ngadael yno, heb na dŵr na bwyd, wrth i'r perchenog hercian ar draws y biarth i'r tŷ fferm. Roedd yna sŵn lleisiau'n gweiddi, a drysa'n clepio, ac yn sydyn clywais sŵn traed yn rhedeg ar draws y biarth a lleisiau'n llawn cynnwrth yn dod yn nes. Daeth 2 ben i'r golwg wrth ddrws y stabl. Bachgen ifanc oedd un, ac edrychodd arnaf yn ofalus am sbel cyn dechrau gwenu fel giat. Mam, medda'n bwyllog, mi fydd hwn yn geffyl ragorol a dewr. Yli, sut mae o'n dal ei ben? O, sbïa arno fo, llefodd. Mae o'n wlyb socian. Mi fydd rhaid I mi ei rwbio fo'n dda i'w sychu. Ond mi ddwedodd dad wrtha ti am ei adol o, Albert, meddai mam y bachgen. Dweud y basau'n gwneud lles iddo fo gael ei adael ar ei ben ei hun. Mam, meddai Albert, gan gau bolltiau'r drws ar ei ôl. Pan mae dad wedi meddwi, dydy o ddim yn gwybod beth mae o'n ddweud nac yn ei wneud, a mae o wastad yn feddw ar ddyrnod marchnad. Rwy ti wedi dweud wrtho I ganwaith yn beidio cymryd sylw ohono fo, pan mae fel na. Roi di fwyd i'r hen Cari, mam, ac mi edrycha I ar ôl hwn. O, tydi o'n ddel, mam. Mae o bron o bod yn goch. Ryddgoch ydi lliwno, ynde? Ac mae'r groes wenna I lawr ei drwyno'n berffaith. Welys di erioed geffyl arall efo croes fel na o'r blaen, mam. Welys di erioed y ffasiwn beth? Mi fydda i'n marchogaeth y ceffyl yma pan mae o'n barod. Dwi am ei farchogaeth o I bobman. A mi fydd na ddim ceffyl tebyg iddo yn unman yn y plwy, yn unman yn yr holl wlad. Newid droed y 20 wyt ti, Albert, meddai fam o'r stabl drws nesa. Mae Merlin yn rhy ifanc a rwy tithen rhy ifanc, a beth bynnag mae dy dad wedi dweud nad wyt ti gyffwrdd ynddo fo. Paid y disgwyl I mi gadw dy gefn di os bydd o'n dy ddal di yma, cofia. Ond pam gythro mae wedi brynu o te, mam? Holodd Albert. Llo oeddwn I angen, de? Dyna pam aeth dad i'r farchnad, I gael llo I signo'r hen geinwen. Mi wn I cariad, ond dydy dy dad ddim yn fwy ei hun pa moi fel na, meddai fam yn garedig. Mi ddwedodd fod ren Ted cefn draen yno'n bidio am y ceffyl, a mi wyddos be mae dy dad yn ei feddwl o hwnnw ar ôl y helbil gawson nhw efo'r ffensio. Swn i'n damed nad oedd o wedi prynu'r ceffyl bach yn un swydd I wneud yn siŵr na chai Ted mo'i brynu. Wel, dyna dwi'n amed digwyddodd. Wel, dwi'n falch ei fod e wedi gwneud, mam, meddai Albert,
gan gerdded yn araf tuag ataf a thynnu ei siaced. Meddwl neu beidio, dyma'r peth gorau wnaeth o erioed. Paid â siarad fel na am dy dad, Albert. Mae o wedi cael amser caled. Ddyle ti ddim, meddai fam. Ond doedd dim llawer o argyhoeddiad yn ei llais. Roedd Albert tua'r un taldredd fi ac yn siarad mor garedig efo fi nes i mi sefyll yn llonydd yng nghefn y stabl, yn edrych arno'n chwilfrydig. Neidiais pan deimles o... Paid â siarad fel na am dy dad, Albert. Mae o wedi cael amser caled. Ddyle ti ddim, meddai fam, ond doedd dim llawer o argyhoeddiad yn ei llais. Roedd Albert tua'r un taldra fi ac yn siarad mor garedig efo fi nes i mi sefyll yn llonydd yng nghefn y stabl yn edrych arno'n chwilfrydig. Neidiais pan deimlas o'n fy nghyffwrdd am y tro cyntaf. Ond gallwn weld nad oedd o am wneud niwed i mi. Roddodd fwytha i mi ar hyd fy nghefn ac yna anwesu fy ngwddw gan sgwrsio'n ddi ben draw am yr hwyl roeddwn ni am gael efo'n gilydd. Sut y byddwn ni'n tyfu i fod y ceffyl clyfra'r holl wlad, a sut y byddwn ni'n cael mynd i hela efo'n gilydd. Yn y man, dechreuodd fy sychu efo'i got. Mi rybiodd fi nes mod i'n hollol sych. Yna, roddodd ychydig o ddŵr hallt yn ofalus ar y croen amrwd ar fy ngwyneb. Daeth ag ychydig o wair melys i mi, a llond bwced o ddŵr clir oer. Dwi ddim yn meddwl ei fod e wedi stopio siarad am eiliad. Wrth iddo droi i fynd, mi alwais arno i ddiolch am bob dim. Dwi'n siŵr ei fod wedi deall yn iawn gan iddo wenu'n glen a roi mwytha i mi ar fy nhrwyn. Mi fyddwn ni'n ffrindiau mawr chdi a fi, medda'n anw. Dwi am dy alw di'n sioni am ei fod i'n odli efo cari, a'i fod o'n dysiwtio di. Mi ddoi i yma eto yn y bore. Paid ti a phoeni, mi edrycha i ar dôl di. Dwi'n addo. Cysgan braf, Sioni. Does dim pwrpas i ti siarad efo ceffylau, Albert, clywais ei fam yn dweud o'r tu allan. Dydyn nhw ddim yn dy ddeall di. Creaduriad twp ydyn nhw. Styfnig a thwp. Dyna mae dy dad wedi ei ddweud erioed, a mae o'n deall ceffylau i'r dim. Dydy dad ddim yn ei deall nhw, meddai Albert. Dwi'n ame bod ofn ceffylau arno fo. Cerddais at drws y stabl, a gwylio Albert a'i fam yn cerdded i'r tywyllwch. Mi wyddwn y munud hwnnw fy mod i wedi gwneud ffrind am oes. Gallwn deimlo'n syth bod na gysylltiad agos iawn rhwng y ddau ohonom. Ceisiodd yr hen gari estyn drosodd i ddweud helo, ond doedd dim modd i'n trwyno i ni'n cyffwrdd.